Yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law, KBCUSA online mungga hku na hkrum tsup lu majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai re. Ndai bat hta KBC online mungga lamang hta mungga hte htawn tsun na matu ngai hpe e shang da hkrum ai hku re ai. Mungga hpe hkyen nga ahkying ten hta e, mungkan a shiga ni hpe madat yu shaloi, shingra hpyen rai nga ai laru ni shara magup hta e byin hkrum hkra taw nga ai lam hpe e, ngai hku na na hkrup ai lam ni a majaw, ndai bat gaw, shingra hpyen hte Hkristan makam masham ngu ai ga baw hpe hkyen lajang da hku re ai. Shingra hpyen hte Hkristan makam masham ngu ai ga baw hte jawm n-gun la ga. Ya ahkying ten hta e, anhte America kaw mung, North Carolina maga de e, nbung laru kaba wa na, tsin yam hkrum taw nga ai, Philippine mungdan hta mung, nbung laru wa na masha law law tsin yam hkrum taw ai shiga hpe e na lu ai. Myen mungdan hta shara nkau mi hta e ning re nbung laru ni byin hkrum hkra shiga ni na lu ai. Ning rai na, shingra hpyen ni byin hkrum hkra wa shaloi e, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hta ningmu amyu myu pru wa lam hpe mu lu ai. Nkau mi gaw, ndai lam ni gaw, jahtum nhtoi a kumla re ngu nna, jahkrit shama ai lam, tinang nan mung hkrit ai lam ni nga ma ai. Nkau mi gaw, yubak galaw ai majaw Karai Kasang a jeyang ai lam du pru sai, dai ni, dai shara kaw yubak galaw ni nau law majaw re ngu nna, ndai hku mu ai ni mung nga ma ai re ai. Nkau mi rai jang, akyu n hpyi ai majaw re, akyu a hpyi yang n du wa na re ngu nna, hkam la ni mung nga ma ai. Nkau mi gaw akyu grai hpyi ga ai, rai timung, hpa majaw Karai Kasang gaw ndai lam ni hpe n jahkring ai i ngu nna, makam masham lam hta ung ang ai lam ni mung nga nga ai. Dai majaw gaw, ndai shingra hpyen hte seng na, Chyum laika kaw, Chyum mungga kaw, mahta na, anhte chye na da ra lam ni hpe e, madung dat na, sang lang mat wa na re, tsun n-gun jaw mat wa na re. Nambat langai hku na, shingra hpyen hte seng na Chyum laika hta mu lu ai lam lahkawng hpe e, shawng nnan garan kachyan yu hku re. Shingra hpyen hpe e Chyum laika hta yu dat ai shaloi gaw, lam lahkawng hku na anhte mu lu ga ai. Lam langai ngu na gaw, ndai shingra hpyen ngu ai gaw, Karai Kasang e nan shabyin ai yaw shada lam nga nga hte nan jeyang ai hku shabyin ai lam hpe e, Chyum laika hta mu lu ai. 107 lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 25 hta e, ning na ga da hpe mu lu ai. Shi htet da ai majaw, nbung laru ru wa nna, hka leng ni rawt hta ma ai. Karai Kasang e nan shabyin dat ai lam ngu ai hpe mu lu ai. Ndai gaw, Yona mabyin hta yu ai shaloi mung, Yona laika daw ba 1 daw ji 4 hta, Yehova chyawm gaw dai namawk tara hta nbung kaba shangun dat wu ai. Dai sanghpaw li ganoi noi agrawp mat hkra, namawk tara hta laru kaba wa wu ai, laru ru wa ai, ngu nna, Yona laika daw ba 1 daw ji 4 hta ndai lam mu lu ai. Egutu mung hta byin ai shingra hpyen ni hpe yu ai shaloi mung, Karai Kasang e nan da sang shabyin ai Hparao a masin ja ai lam hpe jeyang ai Israela kashu kasha ni hpe e hkye la ai lam re hpe mu lu ai. Ning rai na, Karai Kasang e nan shabyin ai shingra hpyen law law, jahtum nhtoi ahkying aten hta e byin wa na lam mung, anhte Chyum laika hta mu lu ga ai. Shingran laika daw ba 6, daw ji 12 kaw na 14 laman hta e, nnang nawn kaba ni nawn wa na lam, shagan ni ga de run hkrat wa na lam, bum ni, zunlawng ni shara htawt sit kau ai hkrum na lam ni mu nga ai. Dai majaw, nambat langai hku na gaw, shingra hpyen ngu ai gaw, Karai Kasang e nan shabyin ai shingra hpyen ngu ai mung nga nga ma li ai. Maga mi hta e, Chyum laika hta e, Karai Kasang e shabyin ai ngu na ating taw, tsun dan ai, shaleng dan ai lam n nga, shingra tara hku a majaw byin ai ngu ai masa mung lawm nga ai. Madu Yesu hte sape ni Galile nawng hta e li jawn na sa wa shaloi, laru hkrum ai lam, Mahte laika daw ba 8 daw ji 23 kaw na 27 kaw anhte mu lu ga ai re. Ndai gaw Karai Kasang e shabyin dat ai ngu nna anhte sawn la na yak nga ai re. Ndai gaw shingra tara hku na byin wa ai laru ngu nna anhte mai sawn la nga ai. Kasa Pawlu Roma de e sa wa ai hkrun lam, Roma htawng de sa wa ai hkrun lam hta mung, laru kaba hkrum ai lam anhte Kasa laika daw ba 27 kaw mu lu ai. Ndai lam ni mung Karai Kasang jahkrum ai ngu nna, Chyum laika hta dai hku n sang lang da nga, ndai gaw shingra hpyen hku nna anhte chye na la mai nga ai. Ning ngu ai shaloi, nkau mi gaw Karai Kasang da sang mi shabyin byin, n shabyin byin, Karai Kasang ahkaw ahkang jaw yang she byin mai n re ni taw, ngu nna ga san san na lam nga nga ai. Rai nga ai, shingra tara ngu ai gaw Karai Kasang hpan da lam re ai. Rai timung, Karai Kasang hpan da shaloi grai hkum tsup hkra hpan da rai timung, shinggyim masha yubak a majaw, shinggyim masha sha n rai, nga yawng nga pra mahkra gaw, hten za nna, jahten sharun ai maga de rai wa sai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Roma laika daw ba 8 daw ji 19 hta, nga yawng nga pra mung myit n tawt ai hte, Karai Kasang a kashu kasha ni a paw pru na ra ai hpe a la nga ai, ngu nna tsun ai. Ndai gaw lani mi, ndai nga yawng nga pra hpan tawn hpan da lam mahkra hpe mung Karai Kasang gaw mi na hku na bai jahkum tsup la na hpe, nga yawng nga pra mung myit n tawt let a la nga lam hpe tsun nga re. Dai majaw gaw, dai ni anhte shingra hpyen ni byin jang, jahtum nhtoi du sai law, ngu nna anhte n mai tsun nga ai. Jahtum nhtoi ten hta shingra hpyen ni tsin yam tsin dam law law hkrum wa na lam gaw, Chyum laika hta rawng ai rai timung, nnang nawn nawn shagu, nbung laru kaba wa shagu, jahtum nhtoi du wa ai, ngu ai kumla gaw n rai nga ai. Shingra hpyen byin shagu, dai ni, dai mare na ni, dai shara na ni, yubak galaw majaw Karai Kasang jeyang ai, ngu na mung, anhte n mai jeyang nga ai. Hpa majaw nga yang, Chyum laika hta, gara gaw Karai Kasang kaw na jeyang ai lam re, gara gaw shingra hpyen hku na du wa ngu hpe, anhte chye lu na matu, ginhka na yak nga malu ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni hku na shingra hpyen hpe e yu ai shaloi, anhte sung sung myit na, ndai masa hpe anhte chye na ra ga ai. Dai majaw, anhte Hkristan ni galaw ging ai lam mali hpe e, ngai garan kachyan mat wa na re. Shingra hpyen hkrum ai, tsin yam hkrum ai nga hpe e, anhte na shaloi, anhte nga sha kaw du wa shaloi, nambat langai, anhte galaw ging ai lam gaw, akyu hpyi ra ga ai re, akyu hpyi ra ga ai re. Akyu hpyi ai ngu ai hta, Karai Kasang gaw laru hpe shazim lu ai wa re ai, ru yak tsin yam amyu myu hpe shazim lu ai wa re ngu hpe e, kamsham let anhte akyu hpyi ra ga ai re. Shi shazim na, n shazim na gaw, Karai Kasang a myit re, rai timung, shazim lu ai ngu hpe anhte kam let akyu hpyi na ahkyak nga ga ai. Lahkawng ngu na hta e, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hten za na, si htum na, jam jau na hpe n ra ai wa re, dai hpe yu nna pyaw taw ai wa n re ai. Anhte hpe hkye la mayu ai wa, htani htana asak jaw na matu, anhte mai kaja na matu, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra tsawra ai Kawa Karai Kasang she rai nga hpe anhte myit dum let kyu hpyi sit shang ra ga ai. Nambat lahkawng ngu na hta, asuya a sadi jaw ai lam, lamu marang shiga hte seng ai hpaji chye ai ni a sadi jaw ai lam hpe anhte hkan nang hkan sa ra ga ai. Ngai gaw makam masham kaba wa re ngu na shara n htawt n hprawng, sadi jaw tim n yen re, baw ja ai baw makam masham dai ni anhte n mai rawng ga ai. Dai ni anhte hpe bawnu jaw da ai Karai Kasang hpan tawn hpan da ya re ai majaw, sadi jaw ai hku nna anhte hpe lawan man hprawng koi yen lu na matu, Karai Kasang dai hku karum la nga ai ngu hku ma anhte htai ra, chye na la ra ga ai re. Masum ngu na hta, yubak a majaw dai ni ndai hku hkrum ai ngu jeyang nga na malai, tsawra myit hte e karum shingtau hkat na ndai gaw ahkyak nga ai re. Dai ni jam jau ai lam, tsin yam tsin dam byin wa shaloi, anhte jeyang ai jasat gaw masha a matu karum ai lam n rai nga ai re. Dai ni tsin yam shingra hpyen du wa jang gaw, masha kaji kaba n yu ai, makam masham nga n nga n yu ai, hpaji chye n chye n yu ai, lu sut lu su ai kun, matsan ai kun n yu ai, mahkra dai shara hpe e hkra ai re. Dai gaw nga ni jam jau re. Dai majaw dai ni anhte gaw sakse kaja sai tsawra myit hte shada da karum shingtau hkan na ndai gaw mai kaja lam rai nga ai. Jahtum hta e, dai ni shingra hpyen n myit mada ai ning re hpyen a majaw, masha law law akajawng akaja arum ara si htum wa lu ai, ngu ai lam hpe anhte myit dum nna, ning rai nna kajawng kaja du pru wa shaloi, Karai Kasang hpe n chye ai Yesu Hkristu a kabu gara shiga n na ai masha ni law law lahpawt lama si htum mat wa na ngu hpe mung dai ni anhte myit dum let, naw nga nga ahkying aten hta, hkye hkrang la kabu gara shiga hpe lawan ladan hkaw tsun na, anhte myit dum ra ga ai. Dai majaw gaw, tsawra ai, kamsham ai hpung masha ni, dai ni na ahkying ten hta e shingra hpyen, shara nkau mi hta hkrum sha nga ahkying ten hta, anhte kamsham ai ni hku nna, akyu hpyi ai hte, sadi maja ai hte, shada da tsawra myit madun hkat ai hte, kabu gara shiga hpe lawan ladan hkaw tsun ai hte e, ndai lam hpe jaw ai hku, mai kaja hku na, anhte htai la let, asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna, shingra hpyen hte Hkristan makam masham ngu ai ga baw hte e, yawng hpe e, wenyi n-gun lagaw jaw dat ai rai sai law.